Señores, buenos días, ¿cómo están ustedes? Estamos acá haciendo una refacción y mantenimiento de vías, ¿no? De pistas. Estamos haciendo un mantenimiento de áreas dañadas, ¿no? Fisuradas y fracturadas por causa del clima, básicamente del agua, ¿no? Y la erosión del tiempo. Estamos en el aeropuerto de Jauja, ¿no? Entonces, este trabajo que vamos a realizar acá con el especialista, con el señor Américo, ¿no? Mi persona, el ingeniero González, y personal calificado que no va a tardar en llegar. Vamos a proceder a ver la técnica y la forma de cómo hacer esta reparación, mantenimiento de pistas, ¿no? Hacerle el famoso, como dicen, parche, ¿no? Parchado de pistas, como lo conocemos coloquialmente. Entonces, estos tipos de trabajos se efectúan a solicitud y pedido siempre de la institución que maneja las vías, ¿no? Entonces, el proceso de cómo efectuar el mantenimiento, el parche, digamos, la reparación, como no podamos llamar, la habilitación de la pista y la vía es un sistema, digamos, simple, no es complicado. Hay varias formas, varios tipos de materiales que se puede usar, ¿no? ¿Así es, maestro? Así es. El maestro acá tiene amplia experiencia en este proceso. Vamos a proceder a verificar la zona en cuestión, la zona que ha sido afectada y que está ya preparada, listo para hacer el trabajo. El proceso se los voy a ir enviando en fotos a medida que yo vaya explicando el proceso, para que tenga un mayor entendimiento de su persona, ¿no? Y de esa forma usted me va a poder entender. Ahora, nos desplazamos a la zona de trabajo. ¿Listo? Vamos, muchachos. Maestro, por acá. Listo. Yo voy a ir adelante y tú me vas a ir filmando ahí. Ya, listo. Listo, señores, vamos, por acá. Tenemos el aeropuerto, ¿no? Con una dimensión de la pista de aproximadamente 30 metros, ¿no? De longitud de ancho. Inclusive hay pistas con más amplitud de lo que es el área, ¿no? De aterrizaje de los aviones. Justamente acá usted puede observar, ¿no? La fisura que se ha producido por el clima. Adelante, maestro Américo. Como ustedes pueden ver, acá tenemos zonas fracturadas y fisuradas que no se debe permitir en estos tipos de vías, en vista de que ustedes, como pueden ver acá en el centro de la pista, existe una línea blanca, ¿no? Discontinua. Esta línea blanca discontinua es prácticamente el centro de la pista por donde las aeronaves suelen aterrizar, y normalmente el tren de aterrizaje de los aviones son entre 2 metros hasta 5 metros de ancho, dependiendo, inclusive hasta más todavía, dependiendo del modelo, ¿no? De avión que llega para hacer su respectivo decolaje o aterrizaje, ¿no? Como ustedes saben, decolaje es cuando el avión despega, y aterrizaje ya sabemos todo. Entonces, normalmente en el centro el piloto se va a, digamos, a ubicar, y por acá es donde va a aterrizar con el permiso correspondiente a la torre de control, verificando su navegación, su GPS y su sistema de rumbo, ¿no? Que tienen las aeronaves, que ya es otro tema al cual no nos vamos a meter. Pero lo que es nuestro trabajo es el siguiente, que normalmente el tren de aterrizaje, el tren principal, que es las dos llantas que están a los costados de la aeronave, suelen impactar en el suelo y presionan muchas veces el suelo de la pista, ¿no? Y estas capas que tienen base, subbase, ¿no? Rozante, suelen fracturarse, provocando estos tipos de fisuras, ¿no? Y también estas fisuras, a la vez que soportan el peso y el impacto directo, suelen quedarse grietas.
producto de esos impactos. A medida que corre el tiempo, las grietas comienzan a crecer, acompañados también por la erosión del tiempo y por la, como les dije, por el clima, la lluvia, el agua. Vamos, adelante, venga. Entonces suele la pista fraccionarse. Entonces, señores, de esa forma es como se solicita, vamos hasta allá, hasta la hora de trabajo. Así es como se solicita digamos, el mantenimiento de la vía de las pistas. Y como ustedes pueden ver, hace un recorrido, la cámara, apunta la cámara a las pistas. Venga, avanza. Como ustedes pueden ver, estas pistas son anchas, son largas. Entonces, estas pistas suelen tener en varios puntos localizados estos tipos de fracturas. Como ustedes pueden ver, acá tenemos otra área que ya ha sido preparada y ha sido cortada para este tipo de trabajo. ¿Ven? Espera, vamos. Este es un área más grande. El agua suele infiltrarse y al infiltrarse deteriora las capas asfálticas, ¿no? Las capas asfálticas que suelen ser digamos, un ancho determinado. Yo le estoy pasando en estos momentos las cantidades y las medidas de las capas. Acá tenemos. A ver, préstame. Listo, ¿estamos? Listo, señores. Seguimos avanzando y vamos viendo ahí el personal que está trabajando en lo que es el mantenimiento de la vía. Como ustedes pueden ver, acá hay otro. ¿Ves? Acá hay otro corte que se ha hecho para este tipo de fisuramiento que se va a tener que levantar para poder arreglar y hacerle mantenimiento respectivo a la pista. Se traza de esa forma, se corta el área a levantar, luego se hace digamos, mecánicamente se saca las capas asfálticas que han estado, digamos, afectadas de forma mecánica. Puede ser con un rotomartillo o puede ser con herramientas manuales. Se retira el material para poder ser reemplazado con una capa de capa asfáltica, de emulsión asfáltica, ¿no? Que hay varios tipos, en frío, en caliente, que se le puede poner, y luego se tiene que limpiar la zona, ¿no? O sea, previamente hay que limpiarlo, hay que soplarlo, no debe quedar ningún tipo de residuo, y finalmente se le coloca la brea, o en todo caso, lo que normalmente hacemos es asfalto en frío o asfalto en caliente. Se tiene que compactar, sí o sí, con plancha compactadora. Algunos usan canguro, pero es más recomendable la plancha para estos casos. Y luego el rodillo que es importantísimo, que te va a dejar, digamos, a la medida, al espesor, ¿no?, que necesita este tipo de reparaciones. Para eso se hace una dosificación exacta de los materiales a emplear y finalmente se llega a tener el terminado de la pista, ¿no?, que debe ser como esta parte que está acá, que ustedes están viendo. En esta parte que ustedes están viendo, esto ya está terminado. Acá en el centro hubo algunas complicaciones, básicamente por el clima. Normalmente siempre el clima, la lluvia, es lo que a veces nos perjudica. Estamos en pleno trabajo terminando, comienza a llover en esta zona que es de alta, digamos, alta lluvia, y se termina, digamos, perdiendo a veces el trabajo bueno que se quiere hacer, ¿no? El personal que está acá es personal capacitado, personal que ya tiene experiencia en este rubro. Listo, señores, ya seguimos informando y les estoy mandando videos y fotos del proceso de reparación y mantenimiento de vías. Listo, señores, se cuidan, un abrazo, estamos para apoyarlos, ¿ya? Ahí estamos los amigos trabajando para ustedes. Se cuidan, un abrazo.